Na·asa angkode ka·sanapatakonde, single-an ma double-an ma na·ade. Angasa nang·nide ong·genkonde, na·aba angnan ka·saakonde. Na·asa angkode ka·sanapatakonde, single-an ma double-an ma na·ade. Angasa nang·nide ong·genkonde, na·aba angnan ka·saakonde. Na·aba angnan ka·saakonde, ya. Na·an mamanide me·chik chonbatgipakonde. Napna man·genma angara nang·ni ka·tongode. Sile nikjok nang·kon angni mikronade. Aiao lipstick nonga gitchaka kotlan dakpila mandar bibar. Nikanikon bi·na gitik dakmana nang·niko nambar. Silasa mikkang bimang biade dakpile tirok barbar. Donna man·genma Facebook-o nang·ni photoko angara kabar. Man·osachim ine dongenga salanti nang·na chanchie. Nang·ni bimangko nikon rokna gitik dakmana drae. Ka·tong bretna am·pilenga angade nang·na ka·sae. Ka·sanapata angko angni samba gita re·bae. Nikrongachim anga nang·ko bajeng dobaosa. Re·pakachim na·aba angni samba gitasa. Niate angchiko ka·ding simitesa. Sing·nade sikachim sani burisa. Sani burisa. Nikon dakaijok angade nang·na ka·sa ka·sa. Indiba na·ade angode tol·mikasa. Nang·ko grongna re·angna angode dongjani tangka paisa. Na·asa angkode ka·sanapatakonde, single-an ma double-an ma na·ade. Angasa nang·nide ong·genkonde, na·aba angnan ka·saakonde. Na·asa angkode ka·sanapatakonde, single-an ma double-an ma na·ade. Angasa nang·nide ong·genkonde, na·aba angnan ka·saakonde. Ka·sanapa dingtange nang·ni bimang nitoana, man·pagenma nang·ni ka·tongko angna on·na. Sikani dongachim ka·san kattako nang·ming golpona. Re·babora sambona nang·ni pioko dimatna. Aro dongachame agana nangani katta mingsa. Agangenba chirok chirok ka·san kattakosa. Sakgipinna ong·jaia gite ong·chongmota nang·nasa. A·san an·san teng·grik aro taria bal mikimsa. Na·asa angkode ka·sanapatakonde, single-an ma double-an ma na·ade. Angasa nang·nide ong·genkonde, na·aba angnan ka·saakonde. Na·asa angkode ka·sanapatakonde, single-an ma double-an ma na·ade. Angasa nang·nide ong·genkonde, na·aba angnan ka·saakonde. Purchase your